Amangboru Nababan, di rohangku, batar songon na dompak ma jo hamuna dompok hami, mala ro hami dison hula-hulamuna. Jadi, di hamuna raja ni amangboru nami saluhutna, hombar tu gokhon dohot joujoumuna tu hami, hula-hulamuna Pasaribu. I ma di siala naung saur matua amangboru nami, apalagi paso. Di siala ni di gokhon dohot joujoumuna i, nunga rinding hami dison hula-hulamuna Pasaribu. Ndang apala mangisi be hami angka amangboru. Nunga tangkas be binereng jala tangkas do dipabotohon hamu tu hami hula-hulamuna. Di siala ni di partingkian on di hamuna raja ni amangboru nami, ro hami di tingki on mandapothon hamuna, i ma hami hula-hula parsiat, hula-hula Pasaribu. Di siala ni angka amangboru, di ari na salpu naung dialap Tuhanta amangboru nami on sian tonga-tonganta, juk do rohanta jala lungun do rohanta ala marsirang hita sian pardagingon i. Nang pe tangkas huboto hami do anggo amangboru nami nunga be siganjang umur jala nunga tangkas sahat tu na saur matua. Di siala ni i ma di haroro nami di tingki on, angka amangboru, pasahaton nami do tangiang pangidoan tu Amanta na martua Debata, asa anggiat di pudian ni amangboru nami on sahat na uli tongtong pasu-pasu ni Tuhanta sahat tu hamuna saluhutna pinomparna. Jala marhite i do amangboru di haroro nami di tingki on, hombar tu na sian dos ni rohanta, pasahaton nami do tu hamuna ulos na ganjang, ulos torop rambu. Alai adong pangidoan nami angka amangboru, tung pe holan hela nami, boru nami dohot pahompu nami annon na gabe hasahatan ni ulos naung huboan hami. Pos roha nami, tangiangkonon nami do hamuna saluhutna dipasupasu Tuhanta tongtong, dapot las ni roha, dapot nang angka na ringkot di ngolu siganup ari. Jadi i ma amangboru na boi huhatahon hami, andorang so huhatahon hami ulos, ba diaturhon amangboru ma. Gabe tulang. Marhite hami disi tulang. Nga be. Olo tulang. Jadi angka amangboru, namboru nami saluhutna, nang lae nami, bere nami saluhutna, di na ro hami di tingki on, i ma hulahulamuna, hulahula parsiap. Asa anggiat di pudian ni natuatua na tahaholongi on, nang pe juk rohanta di tingki on, alai pos roha nami marhite tangiangta, marhite pangidoanta tu Amanta na martua Debata, di pudian ni juk ni roha i, na pasahatonna do las ni roha. Tarlumobi ma di hamuna hela nami. Marhite ulaon saur matua on, pasahaton nami ulos paniari, ulos pintapinta nami tu Amanta na martua Debata, anggiat di pudian ni amangboru nami on, asa gok hot las ni roha, hot nang angka pangidoanmuna tu Amanta na martua Debata, disahaphon angka na denggan i, asa anggiat tongtong di pudian ni natuatua on, tong sisada tahi, sisada oloan hamuna saluhutna pinompar ni amangboru nami on. Jala tangkas balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, arimuna do gabe, nunga tangkas hamu hubereng hami masipaolooloan. Antong marhite i ma angka amangboru, di haroro nami di tingki on, pasahaton nami ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu i tu hamuna saluhutna, tung pe holan bere nami, hela nami, pahompu nami na gabe hasahatan. Pos roha nami, sahat do tu hamuna saluhutna pasupasu pangidoan nami tu Amanta na martua Debata. Antong asa dohonon nami ma ulos na ganjang, ulos torop rambu na naeng pasahaton nami, asa torop maribur ma tong saluhutna pinomparmuna di angka ari na naeng ro. Nang songon i di hamuna saluhutna, tung aha pe diula hamuna, tongtong ma mangkorhon las ni roha. Ganjang ma tong barita gabe, ganjang ma barita horas di pudian ni amangboru nami on. Asa hata ni natuatua na mandok, asa tio aek di sumur, ganjang ma i aek di bondar. Sude ma hamu antong pinompar ni amangboru nami on, siganjang umur ma hamu jala sitorop ingantan. Emma tutu. Jadi songon i ma amangboru. Olo, tulang. Ba, asa mangaradi jo hami ate, nga boha hita. Masiaturan ma hita. Hami ma annon ate, tu hami ma tu pahompu, tu sorohanta annon ate. Jadi, naeng ro ma hami amangboru, amang parmusik nami. Naeng pasahaton nami ma ulos panari, ulos panggabei tu boru nami, hela nami, nang pahompu nami. Di siala ni i, baen damang ma gondang na hombar tusi. Mauliate, ulos na ganjang, ulos torop rambu i. Asa dohonon nami ma sahat, sahat ni solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Sahat ma hamu antong leleng mangolu, gabean jala horas-horas. Jadi ma angka amangboru. On pe da tulang, asa naeng ro ma nang hami mandapothon hamu. Molo tung pe nang marsomba raja nami, las ma roha nami. On pe nuaeng parmusik nami. Baen damang ma jo musik na hombar tusi. na somba marhulahula i. Ala hubereng hami do i sian haroromuna, ro hamu maniukniuk hami, manombanomba hami saluhutna hulahulamuna. Asa pat ni hora inna tu pat ni gaja, tangkas do hamu anak ni na mora, tangkas do hamu anak ni raja, ndang lupa hamu di tona, ingot do hamu di poda. Ro hamu maniukniuk hami angka hulahulamuna. Tinutur do angka dangka, angka dekdek ebeng-ebeng, ro hamu marsomba tu hami, las dipasahat hamu dohot marhite hepeng. Di siala ni angka raja ni amangboru, tu angka ari na mangihut on, anggiat ma antong dipasupasuhon Tuhanta angka las ni roha marhite angka ulaonmuna siganup ari i. Asa dohononnami ma songon hata ni natuatua, asa tumbur di pangkat inna tumbur di hotang, bulungna i marjalimotan. Tung tu dia pe hamu mangalangka, bansi ma hamu dapotan angka pansamotan. Emma tutu. Jadi, nga hira isi be ate, adong pe sidohononta. Jadi ima angka amangboru, nunga sahat di na uli, sahat na denggan i, ima dalan ni tangiangnami, pangidoannami tu Amanta na martua Debata. Asa sahat sahat ni solu, sahat tu bontean ni Tigaras, sahat ma hita on leleng mangolu, horas jala gabean. Jadi amang parmusiknami. Gabe ma, gabe. Nga sahat be ulaon hupasahat hami, ulos na ganjang i tu pargellengonnami. Pasimpuli damang ma, baen damang ma hasahatan i, las padomu damang ma tu sitio-tio. Nangin marbinege Amanta Debata, dapot angka na lilian di hamu jumpang na nijalahanan dorang so i. Ala dison do rap hami dohot borunami nang songon i tulangnami Hasibuan. Asa jolo marsirenggetan jo hami pasahathon angka hata na uli, hata na denggan tu hamu raja ni pamoruonnami. Di hamu borunami adong nang sidohononmu. Gabe jala horas ma, sisada hata ma hita, di hita na mardongan tubu nga dos roha. Mauliate ma. Hombar tu angka dos ni roha sian hami hulahulamu Siregar. Nga dos rohanta di na uli di na denggan. Ulos paneari manang panggabei na naeng sipasahatonnami. Dua, sada ma i annon tu hela dohot borunami, sada ma i nang tu berenami. Alai angkup ni amangboru, ala ro do tulangnami Hasibuan. Songon dalan tangiang pangidoan ni nasida, adong do na naeng sipasahaton nasida tu bere nasida. Boha amangboru? Santabi tulang. Nga tung mansai dao tulangnami on ro sasidimpuan mandulo, i ma ala ni holongna na marbere i nian. Unang ma jo jua hamu pangidoan ni tulangnami on. Adong do dibuat tulangnami Hasibuan on sada laho mangulosi bere nasida, sada sian tulang rorobotmuna tulang Hasibuan sian hami dua. Anggo i nian unang ma so jua hamu amangboru pangidoan ni tulangnami Hasibuan na tung mansai dao ro sasidimpuan di holong nasida tu bere nasida. Dua dipasahat hamu tulang, tung mansai las rohanami. Ba, tangiangmuna i ma karajonami. Gabe angkup ni na horas alai, tingki na martonggo raja nian denggan do hudokkon i tu angka laengku na tolu on. Manang boha pe, dua sian hami hulahulamu Siregar, alai anggo sian tulang Hasibuan, sada pasahatonna do i. Isi do ra amang na tuatua on di pangidoanki ate angka amang, manang boha pe ingkon oloanmuna do i raja ni amangboru. Ba, gabe ma tulang. Mauliate ma tulang, nga huelekhon sada sian. Songon i ma di hamu amangborunami marga Nababan. Ia pada tingki on tutu taulahon ma ulaon adat. I ma adat saur matua, i ma di amangborunami na gostang tapadopado dia pada tingki on. Amangboru na burju, di haroronami dison sian tulang I ma tulang ni berenami, si Boru Siregar. Tangkas do, amangboru. Ndang na pala na pautangkon hami, amangboru da, santabi. Holong ni rohanami do na pasahat hami tu berenami, ndang tu berenami. Di haroronami pala tingki on sian Sidimpuan do hami ro. Holan huboto hami barita on, pintor hukomunikasi do hami dohot berenami, Andika Pamusa. Alai tapuji ma Tuhan, nunga marnatampak hita di alaman na marsitaonon on, di ulaon saur matua. Di hamu si raja ni amangborunami, hami sian tulang Hasibuan mandok mauliate di haridonmuna, amangboru. Dipatupa hamu do ulaon adat on, boi mardalan iba asa denggan, asa anggiat ma tutu songon hata ni na matua i dohononnami, amangboru, asa tampulak do sian ganting dolok di Pangiringan. Horas ma hamu na marhahamaranggi, huida hami do hamu marsipairingiringan. Nang songon i di berenami si Yul, ya, nang songon i di berenami si Nababan. Bere, kami datang tulangmu menyatakan turut berduka cita. Semoga kedatangan kami pada saat ini memberikan penghiburan buat bere kami, ya. Biarlah rencana ini rencana Tuhan, kita serahkan seluruhnya kepada Tuhan. Melalui acara ini, kepada bere kami yang dua, tarlumobi ma berenami si Nababan, ala huboto hami di saleleng on dibasa parsahiton hamu, bere. Marhite di haroronami, dung tiop-tiop hami annon ulos tu bere, tanggal ma saluhutna angka sahit sian pamatangmu. Las i do pangidoannami. Las dison, songon na masa di tonga-tonga ni keluarganami Hasibuan, adong do dipatupa songon berupa sosial, songon iru manetek. Otik so sadia, amangboru, i na hupasahat hami. Pargunaon berengku ma tu haporluan di partuat ni simatua ma ate, ate ma, tongtong pe pasahat ma. Na malo nami, pande nami. Gabe, Amang, gabe. Ala naeng pasahat ulos paniari ma hami, ulos panggabe. Ala naeng pasahat ulos paniari panggabe ma hami tu hela dohot boru nami. Andorang so hupinta hami gondang liat i, asa Sianjur mula-mula, Sianjur mula tompa. Tangkas ma baen damang gondang mula-mula i, padomu ma tu somba i. Pinta pangidoan nami tu Amanta na martua Debata di saluhut pinompar ni amangboru nami on. Asa anggiat liat parhorasan nang liat panggabean di saluhut hamu angka na marhahamaranggi, nang songon i na marhula-hula boru. Las dison ma ro annon hami manogu bere, hela dohot boru nami. Baen ma amang gondang liat dohot sampur marmeme. Adong nang sidohonon ma, amangboru? Oh, i na rohangku. Mauliate ma di hamu tulang nami, nga tung mansai sahat angka na uli. Laho dapothon hamu tulang nami. Molo tung pe holan tangan marsomba raja nami, ba tung ma las ma rohamuna. Songon i ma jo. Gabe jala horas, amangboru. Mauliate ma hamu tulang nami. On pe naeng parmusik nami. Na baen hamu ma musik na hombar tusi. Mauliate ma di tu pomparan ni amangboru nami. Parbue ni hau na so marlogosta. Nga tangkas be hamu saluhut amangboru nami, angka anak ni raja na malo marroha jala na pantas marsomba hulahulamu apala di bagasan tingki on anggiat dipinta pangidoan nami, disomba hamu laos dipasahat hamu pasituak na tonggi tu hami. Pangidoan nami ma on tong tu Amanta Debata, anggiat singkat ni naung pinasahatmuna i tu hami, marlompit ganda jaloonmu pasupasu sian Tuhanta, marhite angka pasupasu na uli na denggan di tongatonga ni parngoluonmu, asa tongtong maporus tu Debata hamu pasahathon dirimu, gabe dapot angka na niluluan, jumpang ma antong angka na jinalahanmu. Hombar tusi laos dipasahat hamu tu hami jambar na balga i. Anggiat ma tutu marhite pinta pangidoan nami, dapot ma di hamu angka parsaulian ro tu angka tingkitingki na mangihut. Hombar tusi amangboru, di huntiHunti ni angka nantulangmuna nangkaning, eme na marlundu na naeng sipasahaton nami, tangiang nami do tu Amanta Debata asa marlundu di hamu parhorasan, marlundu ma antong angka nang panggabean. Singkat ni naung pinasahatmu tu hami songon pasituak na tonggi nami, tonggi ma pansamotan ro pasupasuon ni Debata. di hamu saluhut. Antong asa ujungi hami tortor nami, amang pande nami na malo nami. Asa ditahu inna mualtio, tangkas ma i binaen tu panahatan. Baen ma amang sitiotio i, ampehon ma tu hasahatan i. Las tu gorahan. Pomparan ni amangboru nami saluhutna. Boru nami do songon i hata ni natuatua na mandokkon. Asa dipatikkon hujur ma inna di topi ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma haduanmuna dapotan parsaulian. Songon i do tongtong dohonon nami tu hamuna. Asa di pudian ni amangboru on, amangboru na tahaholongi on, sai dapot ma angka na niluluanmuna, jumpang ma na jalahanmuna, tung tu dia pe hamu laho sogot di pudian ni amangboru on. Asa songon hata ni natuatua ma tong dohonon nami. Asa ripur ni pangkal ma tu ripur ni hotang. Tung aha pe dijama hamu pinompar ni amangboru nami on, sai i ma tong parrohon pansamotan. Mauliate ma sonari mandok hata sigabegabe, mandok hata na uli marhite tortor nami, ala songon na pinangidonmuna i, ndang pola pasahathon ulos hami. Sai anggiat ma tutu marhite tangiang nami tu Amanta Debata, asa disahaphon ma i saluhutna parhitean ni holong nami i, marhite tangiang nami, asa dijangkon ma i sudena, asa tu pudian ni amangboru on gabe ma angka niulamuna saluhutna. Jadi ndang pola ganjang hata dohonon, asa so saulon ma songon hata ni natuatua na mandokkon, asa i ma sitamba tua ma parasaran ni siborok. Debata do na martua, horas ma hamuna luhutna diparorot. Emma tutu. Sahat, sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Sahat hata na uli na pinasahat ni angka hulahulamuna di bagasan sadari on. Sahat ma hamu, horas jala gabe. Emma tutu. Amang parmusik nami. Mauliate ma di hamu tulang nami. Las ma rohamuna ate, tulang. Molo tung pe holan tangan marsomba, ba ias ma rohamuna, las ma rohamuna ate, tulang. Songon i ma parmusik nami. Gabe. Asa ro hami mandapothon angka tulang nami. Damang ma musik na partusi. marsada-sada. Nunga dison hami i ma hula-hulamuna sijalo somba-somba i ma marga Pasaribu. I ma naung saur matua di ari na salpu amangboru nami di tingki on. Di siala ni i ro hami mandokkon hamuna, hombar tu gokhon dohot joujoumuna. Di siala ni i amangboru di haroro nami di tingki on. Hombar tu naung tahatai angka amangboru, ia ulos paniari, ulos panggabean, na naeng pasahaton nami tu hamuna saluhutna angka amangboru nami, namboru nami, 10 ma. Pas do amangboru, asingkop. Molo tung hurang lobi, rade do hami amangboru. Beha hurang singkop di hamuna. Nga i do. Jadi, i ma, tapadenggan ma parjongjongta. Di hamuna angka amangboru nami, saluhutna namboru nami, bere nami, nang boru nami. Nunga dison ring hami jongjong hula-hulamuna marga Pasaribu i ma sijalo somba-somba, i ma di siala naung saur matua amangboru nami di tingki on. Tangkas do huboto hami ia amangboru nami on gabe do jala siganjang umur, titir maranak, titir marboru. Di siala ni i pinta-pinta nami tongtong tu Amanta na martua Debata di pudian ni amangboru nami on, di hamu saluhutna angka pinomparna. Asa saut antong songon hata ni natua-tua, balga ma inna tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nunga torop pinompar ni amangboru nami on, sai toropan ma pinomparmuna angka pomparan ni amangboru nami on angka naposo. Ai boha amangboru? Songon na alusi hamu otik. Iba. Anggo annon tarhimpal-himpal ma baen hamu, ndang pola diskusihon i. Ate, angka amangboru ate. Jadi huuduti hami ma muse di siala ni i di haroro nami di tingki on, maminta marpangidoan tu Amanta na martua Debata, asa anggiat di pudian ni amangboru nami on, asa tongtong sahat na uli, sahat na denggan tu hamuna saluhutna pinompar ni amangboru nami na parjolo i, nang tu hamuna saluhutna angka amangboru nami nuaeng. Asa songon hata ni natua ma antong dohonon nami, asa andor halumpang ma inna togu-togu ni lombu, tali pasa ma inna togu-togu ni horbong. Nangnang ma hamu saur matua, pairing-iring pahompu, sahat ma hamu antong sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, arimuna do gabe nunga tangkas hubereng hami hamu masipaolo-oloan. Asa tampulang ni sibaganding di dolok na pangiringan, horas ma hamu antong na marhahamaranggi, tondimuna tongtong masipairing-iringan. Di siala ni i angka amangboru, di haroro nami di tingki on, huboan hami do ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, tung pe tipis annon ulos na boi hupasahat hami, martinangi martinangi ma antong Amanta na martua Debata, tung hapal ma antong pasu-pasu ni Tuhanta lehononna tu hamuna saluhutna angka amangboru nami. Antong dohonon nami ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu on, ulos panggabean, ulos paniari di hamuna saluhutna keluarga besar ni amangboru nami on, asa siganjang umur ma hamu antong jala tongtong sitorop pinompar. Asa songon hata ni natua-tua dohonon nami, asa binanga ni Sihombing na di Borngap ni Tarabanga, tu sanggar ma amporik, tu lubang ma ianggo satua. Horas ma hamu mardalan-dalan, mangomo hamu nang martiga-tiga, sinur pinahanmuna, gabe na niulamuna, tung tu dia pe hamu mangalangka, tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Di siala ni i, Mangaradi ma hamu angka amangboru nami, asa mangaradi hami tong dison, asa hupinta hami gondang nami. Amang parmusik nami, naeng pasahaton nami ma ulos panggabei, ulos pangiari tu saluhut angka amangboru nami, baen damang ma di hami gondang mula-mula, las padomu ramung ma tu gondang somba. Asa anggiat antong liat panggabean, liat ma parhorasan di hamuna saluhutna keluarga ni amangboru nami on. Asa las di tingki on ma pasahaton nami ulos na ganjang, ulos torop rambu on. Asa dohonon nami ma sahat ni solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Hupasahat hami annon ulos na ganjang, ulos torop rambu on. Leleng ma hamu mangolu, gabean jala horas-horas. Amang parmusik nami. Ba, nga siap hita. Boi ma annon, sian an ma ate. Sian an ma annon angka amangborunta, tadapothon ma, las tabaen ma annon. Taruhon muse tu ingananna. Songon i ma laho pasahathon ulos annon di hita ate. Amang parmusik nami, baen damang ma di hami gondang liat-liat i, las padomu ma tu gondang parsaoran i. Amangboru. O amangboru. O tulang. Sahat ma na uli, sahat ma na denggan, nunga sahat be ulos na ganjang, ulos panggabei, ulos pananiari hupasahat hami, jalo hamu ma angka na denggan. Adong hupaisihononmuna amangboru. Nunga tung mansai las rohanami, hupasahat hamu do holongmuna i tu hami. On pe nuaeng rajanami, asa ro hami manopot hamu. Molo tuk pe holan tangan marsomba rajanami, las ma rohamuna. Ai ndang sundat bulung ala so sangkut palia. Ndang sundat adat uhum nami ala so heon nami so sadia. On pe nuaeng rajanami, mangarade ma hamu. On pe parmusik nami. Endang ma musik na hot parmusik. Mauliate ma di hamuna raja ni amangborunami saluhutna. Tangkas do tutu dipatuduhon hamu na somba marhulahula i. Ro hamu maniupniup hami, manombanomba hami, marbungabunga tangannami dibahen hamuna. Mauliate ma di hamuna angka amangborunami, nang dipasahat hamu piso na ganjang dohot pasituak na tonggi di hami saluhutna hulahulamuna. Nang jambar na balga i, i ma jambar sombasomba i, nunga tung mansai las rohanami angka raja ni amangboru. Di siala ni i dohononnami ma asa bagot na marhalto niagatan di robean. Horas ma hami na manjalo, horas hamu amangborunami na mangalean. Asa pinantikhon hujur di topi ni tapian, tu dia hamu antong mangalangka, tusi ma hamu dapotan angka parsaulian. Emma tutu, Tulang. Angka amangboru, nunga simpul be hupasahat hami ulos sitorop rambu, ulos na ganjang i, nunga tung uli rohanami dibahen hamuna, martinangi marbinege ma antong Amanta na martua Debata, asa disahaphon ma tu hamuna angka sitorop pinompar ma hamu tu joloan ni ari on, angka pinomparmuna angka na di parsingkolan, dilehon ma hapistaran, naung gok umur marhasohotan, dilehon ma antong, dipatudu ma angka sirongkap ni badan nang sirongkap ni tondi, nang di angka anakmuna na mangalului angka pandaraman na godang i, dipatuduhon ma antong angka baga na lomak, asa tongtong di bagasan las ni roha. Tubuan anak ma antong na so tubuan anak, tubuan boru ma na so tubuan boru. Asa sahat songon na nidok ni natuatua, asa bintang na rumiris tu ombun na sumorop. Tubuan anak ma hamu antong riris, borumuna torop, donganmuna i ma i sahat tu na saur matua. Emma tutu. Jadi, i na ma ra amangboru ate. I do. Jadi, amang parmusiknami, damang ma tu hami gondang hasahatan, las panurirang ma tu gondang sitiotio. Ro do hami aleale ni Silamat Nababan, alumni SMP 3 tahun 82 85. I ma songon na naeng pasahathon ganti ni keramas bunga do hami, kawan. Tung songon dia pe annon na hupasahatnami, las ma roham, las ma roha ni tondim ate, kawan. Alana molo acaranami ndang pola, nunga adong na tor sada i. Pangidoannami songon angka alealem, sai anggiat ma di pudian ni natuatua on, angka siganjang umur hamu sude pinompar ni natuatua on. Songon i do pang, molo tung mulak pe ho tu parserahan i, sehat ma ho sampe tu tujuan. Songon i nang hami angka donganmu, sehat ma di bona ni pasogit. Asa songon na nidok ni natuatua, napuran tanotano, rangging masiranggongan. Tung pe padanta padaodao, tondinta ma masingomgoman ate. Mauliate ma. Amang parmusiknami, naeng pasahathon songon ganti ni keramas bunga hami tu alealenami on. Naeng damang ma jo musik na hombar tusi. Mauliate ma. Saonari pasahat hami ma tu bona na suhut, lam mangampu ma. Jumolo dohonon tu Debata na tongtong na mandongani hita. Boi denggan siulaonta di bagasan sadari on, taringot tu i ma na manuathon annon, i ma dahahang on. amanta ianakhon nami, asa anggiat tangiangkon hamu angka poda sipasingot mangalean ni angka hulahulanta. Songon i nang mangalean ni angka bagasan Tuhanta. Sai anggiat ma Tuhanta na margogo hamu. Dilehon Tuhan ma di hamu hasadaon. Dilehon Tuhan ma di hamu hadengganon. Tarlumobi i ma songon maniru i ma pangalaho ni i ma bahan Ompu Simangkon gabe gumoluna. Ia abang on. Anggo au, bapa, anak, anggo au. Jadi, ya, kurang. Olo, bapa, anak, olo. Bapa, jadi tu angka na torop, na ro, na marhite, na marhite ni roha. Olo au, bapa. Totop do nasehatanmu. Ndang pola sahali on. Ndang pola, totop do mangido, mangido. Jadi, pasahat. Mauliate ma. Amanta raja, songon i inanta soripada, songon i nang hulahula sian ginjang sahat tu toru. Mauliate godang ma dohonon nami tu hamu. Ala dilehon hamu do tingkimuna, ringgas ni rohamuna, laho i ma mangadopi ulaon i ma partuat ni dahahang on. Sai anggiat ma ditambai Tuhanta tu hamu pasupasuna i. Dilehon ma ganjang ni umur. Dilehon hagabe dohot hamoraon. Asa sude nasa angka poda sipasingot na nilehonmu tu hami tarlumobi tu pomparan ni dahahang on. Sai diingot nasida ma i. Asa marhite sian i boi dapotan pasupasu nasida sian Tuhanta i. Jadi tung songon i pe na boi tarbahen hami mangadopi hamu angka hulahula nami, angka raja, songon i nang angka tondong aleale, sai Tuhanta ma mangalean pasupasuna i tu hamuna. Jadi tung adong pe angka kekurangan nami na lobi hurang sian mulai i ma ulaon laho partuat ni dahahang on tu hamuna, sai anggiat ma alushon hamu nang sian bagasan rohamuna. Sai na denggan i ma na gabe tapangido tu hita sasudena, asa tu angka ari na naeng ro boi lam dumenggan angka siulaonta. Alani i, masahat ma tu Tuhan, asa Tuhanta na mangalean pasupasuna i tu hita saluhutna. Botima da. Jadi, paampu hamu ma, ampu hamu ma angka na denggan i, dipasahat ma. Tapuji ma Tuhanta, di ari na denggan dipasahat hamu tingki do hami laho mangampu. Di hamu amanta raja, inang soripada na liat na lolo. Hulahula nami, tulang nami, na songon i dongan sahuta nami na pola di partingkian on. Di sude angka dongan nami, aleale na marholong ni roha nami, tarlumobi na marholong ni roha tu natuatua na taadopi on. Ahu anak Sipaidua laho mangampu. Molo tung adong pe na hurang nangkin i, marpangidoan ma. Amang raja, inang soripada. Dung dipartuat ni natuatua on, anggukku na sogotan, songon manuk na siok-siok ahu, dung ditinggalhon natuatua. Aut gari ma, boi dope bapangkon laho mangurupi ahu di ulaon sisongon on. Ndang pola songon on. Boi, maila do hami, amang raja, inang soripada. Alai na atik pe songon i, boi mardalan do denggan. Mauliate ma di Tuhan. Marlambok pusu hamu raja nami, tulang na basa. Molo di partingkian songon i, sung na so tama do hami mambaen sangap di hamu nangkaning. Mala hira na laho pailahon hamu angka tulang nami. Marsomba hami sampulu jari-jari, pasampulu sada simanjujung tulang. Marpamuati rohamuna. Sai tangiangmu, pasu-pasumuna i ma ro tu hami. Tu sude hami angka na marhahamaranggi. Songon tangiang ni natua-tua on na mandokkon asa tetap hami marholong ni roha, marsada ni roha. I ma pangidoan nami. Amang raja, inang soripada. Sude angka pambahenanmuna denggan na uli tu natua-tua nami ndang tarbaloshon hami. Sai Tuhan ma na mangalehen pasu-pasuna marlipat ganda tu hamu sude. Tarlobi di dongan sahuta nami. Huboto hami tangkas hami angka adong do pomparan ni natua-tua on damang on di parserahan di na dao. Adong do abangku, adong do anggingku, apala na di huta on. Hamu do amang dongan sahuta na boi mandongani nasida. Molo ahu di pangarantoan tung so boi do komunikasi. Tung songon i ma amang, hupasahat ma tu hamu tong, ajar-ajari hamu ma abangku, anggingku, sude angka ibotongku na dison on. Asa anggiat mangalangka sude angka ulaon na uli na denggan manang aha pe na masa di huta on. Asa boi mardalan do denggan. Asa anggiat taruli pasu-pasu, unang gabe sisuraon. Asa tongtong tangiang nami songon tangiang ni natua-tua on, boi hami sude sada mardos ni roha. Jadi sidohononku tu hamu na liat na lolo, amang raja, inanta soripada, naung ro patuduhon holong ni rohamuna tu hami, ndang tarbalos hami apala di tingki on. Mangido ma tu Tuhan tu Debata, asa Tuhanta ma na mangalean pasu-pasu. Molo tung pe mardomu sirang hita annon, dung sae partuat ni natua-tua on, tangiang nami Tuhanta mandongani hamu, pasahathon sude angka niluluan tanganmuna dohot angka usaha tanganmuna, asa anggiat ma tong ditambai hahipason, asa di ari na uli na denggan, ndang di ulaon duka songon on boi hita pajumpang marlas ni roha. Songon i ma hata sian hami, ai Tuhan ma na mangaramoti. Mauliate. Olo, jadi santabi ma di hamu. Ala tong nga songon na lupa umpasa. Alai tong husahat pe mandokkon i, ajari hamu ma tong. Asa turtu ma nian anduhur, tio ma nian mangoti. Angka hata na uli, hata na denggan na hupasahatmuna, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Asa sahat-sahat. Ido, ido, tong. Sahat-sahat ni solu, sahat-sahat ma tu bontean. Sahat tu Tigaras. Sahat ma hata na denggan, hata na horas. Sai sahat ma hita horas-horas. Mauliate. Emma tutu. Hupasahat ma tu protokol.